Phli adovan longri amei, phli adovan ariso ejang chingrum amei, lapen phli adovan so-arlo chingri amei atum chelangpetsi Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathuak lam along non kevangji There niphai 23 arni rat chingrum amei kepamar ponji aphan sikdangdong. Laso rat chingrum amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Lokhimon Sangha Terepi atum pen chenglok phli adovan longri amei atum anta chetongdun-etji. Laso rat chingrum amei mesen pen kapachun ponji aphan sikdangbomlo pusi rat chingrum amei Terepi kongchunbang pen pachinipon. Lokhimon aphan ingkoi rat kedo-an non kevangji 23, Tirpo chiklo ningkan 2025, dak rat chingrum amei apharman pen tirikam amei achunbang ahin pen itum aphan kardom pajirlo, kardom. Lasi non dak itum rat chingrum amei kebi ponji aphan dak Diphu Govt Boys Field pathuak lam alongsi itum dak pini pen asai klem ponji aphan itum kimrang pangcheng ponlo. Lasi non labangso amei along tame council pen kachari pon CEM sir akehai Dr. Tuliram Ronghang tame aluhi asarpo aman pen tame chetongdunji lapen labangso amei along Lokhimon Sangho Terepi amei sarpo pen sarpo kong pen danglok longri phli angkang kedo-an, doan tin pen tame dak ongdung armu aphai tame chetong ponji. Lasi labangso amei along kadokave Lokhimon aphan ingkoi rat kedo-an tame labangso amei along nangchetongdun pen, alir alon pen nangchepidun pen, apor nangchepidunji aphansi nanglitum aphan tame chuningri ponlo. Amei pachun ponji aphan patirpi pon phli doan longri amei lapen phli doan longri riso ejang chingrum amei lapen ke phli doan longri so-arlo chingri amei chingrumpet pensi labangso amei pachun ponji aphan patirpi ponlo. Kardom.